jotono tei dibar kaham. Puilano ani sinimungni bwkhak thangano, ani mung hwnkhe Omrit Debbarma. Ang BBM College ni third sem o pori tongo, Education Honours nawi. Ang nokni bwskango kaisa koklop awai khaina muchungo. O koklopni mung wngkha Hachwkni Poja. Hachwk hakwrao tongnai Tipra bosong kok sao khwna totok, aboni mung Kokborok. Hachwgo kami tongo bachitham nukhungni lukurok. Hachwk hakwrao tanglaio huk jajuni logi twiwi. Hachwk hatai twima twisa himwi naituk laio chakothok chathok. Hachwk thaiba barwi khwlaio hati, thango rwngnogo chini kamini chwrairok. Hachwkni kami gairing tolao wakhi tokhi ligi sigi. Hachwgo kwrwi pherangni sep, kwrwi twini sep. Tonglaio tong kesep, hachwkni poja rujuo chini Tipra dopha. Khayokjak, haiphano naisikya neta pheta. Hachwkni kothoma sawi sabaya, tabukbo kwthang chini laibuma, hachwkni poja rujuwi tongo chini Tipra dopha, Tipra dopha. Hambai. Koklopno swinai wngkha ani khachuksa Omrit Debbarma. Ang porinai. Chwng Kokborokno hamjaknai, Kokborok bai kok sanai, Kokborok kokno buino phwrwngnai, Kokborokno mwthangwi toninai. Mani kokno borom rwnai, swkamjak kokno rutugwi karinai, kwmajak kokthaino rutugwi chapsanai. Chwng buini kokno sapulyawi swrai swrai Kokborok kok bai kok sanai, Kokborokni yakhili teibo bonai. Sinimung kwrwi chini mani kok, sinklikjakmani ukuluk ukuluk, khukni khugo berawi, twima hai kosogwi, chwngno logi rwo chini mani kok. Jora sokpaikha, tabuk Kokborokni palaijago Kokborok sal, bisi 43 romwi, haiphano chwng obo bai khakchangya kho. Chini sanma, chini manthai, chwngle sanlainai thansa khlai. Swlwngma sajak ani kha, swlwngma ani kokthai, kubuini kok bai kok kwthai, chaya chukyawi gosimung rwma, swikokni phan bai swijago kokthai, kokthaini phan bai wajago koklop. Chini Kokborokni langma gwnang, chini Kokborokni kokmang gwnang, chini Kokborokni laibuma gwnang. Chwng Kokborokno hamjaknai, chwng Kokborokno hamjaknai. Ani koklop orono paikha, hambai.